ពេលមានទុក្ខក្នុងចិត្តត្រូវដឹងថាព្រោះតណ្ហាជាបច្ច័យកុំរវល់តែជ្រប់ក្នុងរឿងហើយគិតខុសថារឿងនោះនោះនាំឲ្យយើងកើតទុក្ខតណ្ហាវានាំឲ្យខ្វាយខ្វល់អន្តិអន្តិអញ្ចឹងឯងហាក់ដូចជាថាបើមិនបានរបស់នឹងទេវាត្រូវស្លាប់បាត់បង់ជីវិតអញ្ចឹងដល់ទៅខំប្រឹងឲ្យបានមកវាថាមិនមែនអានឹងទេត្រូវចោលស្អប់ឆ្លោះអំពើទុក្ខឡាក់ដូច្នេះក៏បាយអប់រំធម៌សិនដោះ ខន្តីមេត្តានិងសិក្សាសច្ចធម៌មេត្តាភាវនាអណ្ដាតភ្លើងស្នប់ពិសោធន៍មាសសុទ្ធឆ្នាំចាស់ឆ្លងផុតពិសោធន៍មនុស្សល្អសួស្តីឆ្នាំថ្មីខន្តីបវរការពិតឆ្លងល្អឆ្លងក្រដល់គ្រប់ដើមខែដើមឆ្នាំ15កើតបោះស្មាលាកំហុសអត់ទោសឲ្យគ្នាឆ្នាំចាស់ឆ្លងផុត ដុតចោលវេរាសល់ត្រឹមបបជានាវាឈ្មោះត្រៃអវយវ័យដូផ្លាស់ឆ្នាំចាស់ចេញទៅរឿងធ្លាប់សោកសៅដំបៅហួងហែងឆ្លងឆ្នាំទៅចុះខ្ញុំស្មោះលះលែងខ្ញុំបុះហើយស្វែងរកព្រះនិព្វាននវង្គុបោសុតដុតតណ្ហាថែមអង្គមេត្តាជា9ពេញបូរមីបោះបុណ្យមមួន បុណ្យនាំរួយខ្លួនពីបាបព្រោះកុំចង់ឲ្យលោកនេះតម្រូវចិត្តយើងត្រូវអប់រំចិត្តឲ្យត្រូវជាមួយនឹងការពិតនៃលោកនេះវិញគឺជាការពិតដែលព្រះអរិយៈគ្រប់អង្គបានត្រាស់ដឹងព្រះអរិយៈបុគ្គលមិនឆ្លោះទាស់តែងគ្នាព្រោះឃើញការពិតដោយគ្នាដែលការពិតនេះផុតចាកពីការសន្មតរបស់មនុស្សនិងទេវតាជាការពិតដ៏វិសេសបុគ្គលណាឃើញហើយបុគ្គលនោះរមែងរួចផុតចាកទុក្ខទាំងពួង ត្រូវចាំថាយើងមិនអាចរៀបចំអ្វីៗឲ្យមានតែការត្រូវចិត្តយើងម្យ៉ាងនោះទេបើយើងនៅទីនេះទោះចិត្តតែយើងទៅរកទីណាដែលមិនមានអ្វីឲ្យទោះចិត្តបាននោះដូច្នេះជំនួសការចាប់កំហុសអ្នកដទៃយើងត្រូវមកពិនិត្យមើលមេទាស់ក្នុងចិត្តឯណាវិញពិនិត្យឃើញហើយក៏បីអញ្ជើញនៅមេទាស់នោះឲ្យចេញពីចិត្តភ្លាមទៅរួចហើយរស់នៅទីណាក៏បាន បុណ្យរមែងចម្រើនអស់កាលជានិច្ចកុំចេះតែតាមទម្លាប់ហើយជាប់ចិត្តជាមួយនឹងអវយវ័យដែលធ្លាប់តែសុខស្រួលឬប្រសាគ្រាន់បាននោះត្រូវកំណត់សច្ចៈនៃជីវិតនិងសច្ចៈនៃលោកមានសតិរលឹកដឹងទាន់ធัวជាបច្ចុប្បន្នសូមកុំចេះតែប្រកាន់រកខុសរកត្រូវអវ័យក្នុងលោកនេះពេកលោកនេះវាអញ្ចឹងឯងយុត្តិធម៌មានក្នុងបរិមាណហើយស្រេច សម្រាប់ឲ្យយើងស្ងប់ចិត្តរលត់នៅតណ្ហាសាងអ្វីមិនស្មើនឹងកសាងខ្លួនកុសលមមូនដល់លោកកតរាបើខ្លួនមិនសាងដោយឋានទេវតាមិនបានសុខាដល់សត្វនរកសាងខ្លួនក៏លយានទៅបានដេចចេះបុណ្យនាំឲ្យឈ្នះលះបាបលិមុកបញ្ញាមមូនរួចខ្លួនពិភពដោយសត្វនរករួចពីអវិជ័យសម្បត្តិទាំងអស់គឺប្រុសបញ្ញខន្ធ នឹងប្រប្រកាន់បុគ្គលប្រុសស្រីបើមិនប្រកាន់មានខ្វល់នឹងអ្វីសម្បត្តិលោកីអស់នៃខ្លំផ្សាយើងគួរតែបានគិតថាយើងរស់នៅសពថ្ងៃតើបានជាបច្ច័យមួយផ្នែកឲ្យអ្នកដតីបានសេចក្តីសុខដែរឬទេយើងរមែងមានចិត្តរីករាយព្រោះបានគិតដឹងថាអ្នកណាអ្នកណាខ្លះដែលបានសុខដោយសារសមត្ថភាពរបស់យើង ដោយមិនចាំបាច់អ្នកដតីនោះនោះតាមស្នងអ្វីទាំងអស់សូមឲ្យបានតែសុខទៅចុះហើយយើងនឹងប្រឹងប្រែងធ្វើបន្តទៀតដើម្បីឲ្យបានសេចក្តីសុខដល់សពសត្វរត់ទៅច្រើនឡើងច្រើនឡើងនេះឯងដែលជាការចម្រើននិងផ្សព្វផ្សាយនៅមេត្តាសាធុសាធុសត្វថ្មទាំងឡាយហើរនៅឯដល់ឱកាសខ្ពស់ខ្ពស់ដល់ពេលស្រេកឃ្លានក៏ចុះមកដីស៊ីនៅសាកសពយ៉ាងណា មនុស្សយើងសិក្សារៀនសូត្របានខ្ពស់ខ្ពស់មិនថាផ្លូវលោកផ្លូវធัวឡើយដល់ពេលតណ្ហាស្រេកឃ្លានក៏មានការប្រព្រឹត្តនៅបាបកម្មថោកទាបផ្សេងៗដោយបុគ្គលងងឹតខ្លៅយ៉ាងនោះដូច្នេះខ្លឹមសាររបស់មនុស្សមិនមែននៅត្រង់រៀនសូត្របានខ្ពស់នោះទេប៉ុន្តែនៅត្រង់មានចិត្តខ្ពស់ទើបត្រូវនឹងពាក្យថាមនុស្សការសប្បាយចិត្តមិនមែននៅត្រង់ធ្វើអ្វីៗចេះតែបានដូចចិត្តចង់ទៅនោះទេ ប៉ុន្តែសប្បាយចិត្តនៅត្រង់ព្រមទទួលថាអ្វីៗ
mình chết tệ bàn đôi chật kết chật chăng nụ ảnh. Miền rương phía tràn rô bó bò rô. Tành tệ nức rô ca xếp xói ả rõm sập ai khuôn ai nực rào bà tiệt. Tờ tam bêl tam kìa đôi rùm luôn còn lòng chất phê ở dìa. Chôm nay phía tràn nụ khăn chú vật sự trầy bình. Cứ chạp bán cầm hò sự trầy đợt tì, cầm hò bà đầy hơi. Dô mô bà túc đôi chất khuôn ai nâng xói ả rõm chất túc khuôn ai. Nơi dưới ở khlây mô cứ bờ rô. Rô ca sắp bài khuôn ai nơi kào bà tiết cho bà bùn. Trong này sẽ trầy vĩnh. Căn dụ bà đây mỗi chìa rõm hơi đầy cất tục khuôn ai khuôn bà tiết. Đôi chân này tự miên bia rùm lực ở chơi rùm sốc rùm tục chưa mỗi khả nìa. Chưa bị xét. Tam phá lời bà thua bà rạp ở rô tì bưng bất bà gót xâm rạp khuôn ai cứ bà nập biến. Xa thủ xa thủ. Bà cố để lạc bóng ba nô ca bà chênh cứ lạc bóng nô ca chân nha. Nâng ca chảnh bàn. Tớp chế bộ quân sáng ngọc miền ca rù nơi chế sóc cổ bê rìa bọt tổng buồn. Xà thụ. Ú bà xanh táo sâu kháng xe tế hệ thua chạy dạ bà ra chạy dạng. Ca chạp đam chứ thầm mây. Mình chạy hụt bê lê tê. Bàn tay có bây bà giác. Có mấy khối khát nó bê về lìa. Bố cứ trao ở chế bác nông ca nghe chế bà giói. Công thú ở vầy ở vầy. Cô rõn tới tử tam ca bình chật nụ. Ca sáng ngọc chất. Cứ chế cầm bùl nơi xích đầy sóc nông lục. Rứt tha chế sóc lâm bất bật gót. Trong này sóc đặt tay. Cô rõn ta chế sập bó rứt chế cường nhìn, cường sử vấn. Rứt có chế cường bùl để thấp vừa ở sát lô cô rộng tốc lũng bạ tạm cỏi. Pê về liên nè ca rù nơi miên cầm nót. Tiếng màn tiên tuột nụ tự tiết đôi chân nè. Bây giờ rù vô tay mô mà cái đau cả hai. Cả tốc thông nguồn cấp ba. Dương nâng trâu ở bếp đầm bấy bàn quân bà phụt thờ ông. Tục hiệp thông ngôn các bà lòi sát sàn này thông bền từ chốc. Trong này dương chư mình nút. Cứ thà bê lọ miên đầm lấy thay lấy thân nô. Cô bông khô bố xong cua nâng rút. Phót cô rút lục cây. Bàn chục bà thua ông bà chân ở sầy. Nên khả mẹ bà rầm mấy chục cháy chân nhạc tục. Cô rút bà ông cô rút khả nìa. Cô rút bê về lia cô rút tì cần lành. Miền tài cách này sẽ phê vẹo phần nó đôi chìa. Tôi sẽ nạ cách, xạ và nạ cách. Khi giờ nạ cách chữa đàm. Đôi chân nạ cách bà địa bàn và bà tư đầm bày ca. Mình cũng vô cứ sẽ tệ rồi lực đăng rươi rươi. Nơi sẽ phê vẹo đã cùng phung bà cọt. Cá rù nơi khăn ông xung cung lúc. Xung bày bày nhát. Có tệ tôn nâng phá lời chất đôi bật. Đôi chân nạ đầm bày ở cá rù nơi chỉ sốc. Cứ trơ tay bày giặt. Sọc cực. Riêng trong chữ vật đại bàn trăm trâu cực trùng trùi. Bố sẽ đầy tục lời chất dạng tràn. Sao tệ tệ tôn nâng nợ đất tầy. Rừng nê, rừng nô. Miền ca phay khlai, ca khăn kraut, ca yên khám mạc. Ca sọc sâu. Cổng nánh cho rõ nán chạy đám. Để miền ả rõm và nhát nâng ảnh. Áp tạ tì bá, thoa mạ tì bà. Pâng khôn ảnh bán cứ pâng sợ tập bạc thàn buồn. Mà nô dương nê. Mình tuân tầng chế sở lãnh khá luôn anh phong. Có chế miên sân này hà. Sở lãnh nạ đất tây nà này tổ hai. Chế miên chất bưng nạ đất tây sân không. Tục chất phá nhau chú vết lơ nạ đất tây. Cho mẹ ở. Cho tầng khá luôn anh. Tí bằng phốt có vùng bên sau cả. Khá nông luôn nê. Mình miên ca vùng bên nà. Chiên ca vùng bên khá luôn anh nô lai. Bởi khá luôn tớp cho tí bưng nạ khá luôn anh bán đôi chân nét. Trâu rộ khuôn ai ở khơi, chết sở lãnh khuôn ai ở bàn trăm trâu bọc gót. Bồn cứ cổ xa là thua, sở tập bà thàn buôn nâng anh đá chỉ tì bằng. Bà khăn ông chật, bình tạo đôi cầm nùm. Cầm nánh kê chú mù, cầm nánh liệp dù, cho ra nàn chân nền đi. Ôm nốt ôn an, lỡ đồng càng khuôn. Mơ nghi nạ đất tầy, lòng bà nâng bà đáy mình đang khuôn khó chết đám bà nè. Ta chưa mở nô sát đôi mà đạch bàn tới. Trâu chạm thả khăn ông lúc nì. Dương mình chết tới kết vô hai phòl bà nhát. Một bà bàn cổ bà rương nụ lai. Lực vô hai phòl mở chú lục nìa ta lọ vậy tới. Đôi chân này trở ả sài cô nụ thua. Công chết tới bà cảnh tam ca sau nằm mật khả nìa khả nông lúc. Chế bì xác trở ả sài bà nhá. Vô hai phòl để bò được mắt bò vì nè chay cổ bà rương tầng ọ. Nốt dương nâng mạnh sẽ ngọp chất. Chỉ mê thị ví chìa mà nốt lọ bật. Thòm mê lăng cả, cứ miên thua chứa cường bật đạp tạ tanh. Tạ tanh cài rịp rồi. Tạ tanh vị cha, bật gọt bạch chía. Tạ tanh chất mòm tuóm, sngọp sngìm, nâng thân,
thlan sát đôi tực bò đi sát prasca mê rục.